Hi guys! Sa video ito, i-share ko sa inyo yung DIY activities na gagawin namin. So, DIY color sorting activities. Activity number 1. So, ang mga materials na gagamitin natin, box, colored paper, popsicle sticks, glue and scissor, pencil, cutter. So, ayan, idinikit ko lang siya mga mami. Pinupit ko muna at tinikit ko, then sinukat ko siya sa isang box. Yung box na ginamit ko mga mami, yung box ng milk ni Dairius, ayan. So, gamit ang glue, didikit natin siya. Ayan. Orange, violet, green, at yellow, and red, blue. Yan din kasi yung popsicles na nabili ko. Kung ano yung popsicles na binili nyo, yun din yung color na ilalagay nyo sa box. So, ang benefits nito, mga mami, benefits improving fine motor skills, enhance hand and eye coordination, improve concentration, language development, color names, problem solving, and overcome challenge. Yan. Sobrang dali lang nitong mga mami. Then, ayan, dinikit ko lang siya. Then, natasan ko na rin siya gamit ang cutter. Bago yan, ini-scotch tape ko muna siya. Binalot ko ng scotch tape para naman hindi mapunit agad. So, ayan. Tinape ko muna yan bago ko yung kinatter. Yan, then tuwa talaga si Dairius nung activities na kami. Gusto niya talaga to mga mami. Orange. Gawa na rin kayo, madali lang to mga mamshis. Yellow. Color yellow. Yellow now. Yellow. Color yellow. Ay! Ang galing mo talaga na. Color yellow. Where's the color yellow? This. Ano? Ay nako, magkakapi rin. Sit down. Tilang ha. Tikim lang. Tilang. Kapilaber ka na rin, anak. Tama na kay mami naman. Ano na, kapilaber ka na rin. Activities na ulit. Ayan. Color yellow. This. Ay, not food. Dito. Ayan. Color violet. This. Dito. Violet. Violet. And very good. But the color of this, violet. Violet. Galing nga. Very good. This, violet pa yan, nak. Wow. Color green. This.
Ito yung green, anak. Magkapare sila, di ba? Yan. Ito. Isa-isa lang po. Ibibigay ko po. Dito, green. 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 Color green. Yan. Color green. Ito pa, anak. Color green. Dito po. Yan. Very good. Color green. Ito pa, anak. Meron pa. Color green. Red. Anak. Color red. Dito. Red. Dito. Dito sa kabila. Red. Color orange. No, dito yan, anak. Color blue, dito yan. Color blue. Color appear, mommy. Appear, anak. Nak, appear. Appear, align. Align, align. Bless. Bless, anak, bless. Yan. Flying kiss. Ay, very good, bless. Flying kiss po. Ganon. Ay, galing ah. Pa-cute. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye.